Masyĩtwa makwa nĩtawa Mũtinda na nĩ journalist wa Ũkamba. Na nĩendaa o tũmanye ngewa ya Athũsi. Nĩwĩsĩ Athũsi nĩ kĩlavu kĩmwe kĩ nguma mũno Ũkamba. Na ve mũndũ ũkwĩta vaa, ndyĩsĩ kana no ambe naye. Kwanza, enda kwanza alafu rudi. Ĩĩ, yu Athũsi nĩ kĩlavu kĩmwe kĩnene mũno Ũkamba. Na kĩkĩ nĩ kĩlavu kĩmwe kĩla kyũmbanĩaa ateti, andũ ma journalist, ala anene me nguma Ũkamba. Kĩlavu kĩkĩ ikyo kĩkũnĩaa mbandi ila syĩ nguma Ũkamba vava, ikũnĩaa vava Athũsi. Syĩndũ ila, decision ila nene sya Ũkamba syĩkawa vaa Athũsi. Kwoou ithyĩ tũkĩte tũkũne story tũmanye ngewa ya Athũsi yambĩĩie va. Tũee ngewa naku. Ũtũelesye mũno kĩmbithĩ kya Athũsi. Nĩ kyaũ na nĩ kyaũ ĩtumĩte yĩtha na focus mũno kwa Akamba. Ĩ, lakini tũtavikĩte vau tũiendaa mbomanya ĩ. Nũũ ĩ na wa decision ya kwambĩĩa Athũsi yaumie va? Itwe twambĩĩe na nũũ? Nakwa masyĩtwa nĩtawa Winston Kĩwa Mũnyao. Nzyaĩtwe Kalama. Na ngasyoka ngathamĩa kũndũ kwĩtawa Kambu. Kambu ĩ side sya Kibwezi. Alafu kũsoma nzomete o kũu side sya Kambu. Class 1 mpaka 8. Nauma 8 na nalikile form 1 mpaka form 4. Alafu nooka town ĩndĩ yu. Nooka town neekie several courses. Ya catering. Ũsu waĩ mwaka wĩva yu? 90. 1990. 1990. Alafu nĩvo neethĩie mahoteli methĩawa na syĩndũ syĩtawa entertainment. Kwa sasa nĩnetha na interest entertainment. Nona andũ metawa Nzangalewa. Mwana ũngĩ wekangaa vituko vaa town. Na wesa kwĩthĩa nĩnetha nĩ interested na sector sya entertainment. Tipo nookie na nakũlya wĩa vaa Kenya Railways. Ka private sector kaĩ ketawa station of Cutlery. Alafu kuma vu ivo noonekie mũsee ũmwe wa Athũsi. Na wambĩta ambĩa no tũthũkũmane nake, nĩvo nookie kũu. Aĩ Mũkamba? Aĩ Mũkamba, etawa John Mũtaki Mũsyĩmi. Ĩla nookie vaa Athũsi noothie ve kĩwanza kĩnene. Akakũna biashara ya ũta lĩu, ũkĩ na nyũmba. Na ainenga historia ya ũndũ wĩa ũũ wambĩĩe, wanendwaie vaasanga kũa in 1952, nĩvo mambĩĩsye wĩa ũyũ. Twoka twakũna biashara ya ũtoki, nĩvo tweethĩie no twongela kĩndũ kĩngĩ, entertainment. Nĩvo twambĩĩe ũfetch aini. Twambĩĩe ũsisya aini, twambĩĩa na mũtumĩa wetawa Jacob William Maunda. Na ifuatayo ndiyo taarifa habari kutoka KBC Nairobi. Msomaji Jacob William Maunda. O Maunda yo mwambĩĩie. No twambĩĩsye nake. Ĩvinda yu ĩthũkũma KBC. Ayo KBC, lakini we aĩ na aũme make ma moko maĩ vaa metawa Dani. We okaa kũu aumĩte wĩanĩ ũkethethya. We ena ka section kake ka kyaũ? Ka entertainment, ka wathi vaa. Maunda wakũnangie wathi akũna, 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 aini mambĩa kwĩtha me Na yu kwamba, interested. Tũtanamba kwa Maunda. Maunda ĩ wakũna, o ngwona mwathũkũma. Ĩĩ, nĩkyo wookie, sio syambĩĩa kwambata. Na tethĩa kumbe vaa wathinĩ ve kĩndũ, nũndũ andũ maumaa sides, kila sides, mokĩte ũsisya live band ĩno ĩkũna wata. O, ti Akamba meoka moka. Aa, voka andũ aingĩ. Andũ a Jaluo, Akũyũ, lakini nĩwe side Akamba nĩmo majority. Na ĩsu kũla meĩkala nũndũ na estate ĩchanganĩte na andũ, mambĩĩa ũkwete tribe ingĩ. Andũ nĩmethĩwe me interest, ũla waatĩĩe, okie etawa Mũkũyũ. Ũsu waĩ mwaka, kwamba, tũtana, we, ũsu, yu, Maunda ũsu yaĩ twasye around mwaka ĩva? 1994 vau vau. Ĩĩ. Yu nĩvo vookie mwana wĩtawa Simba Mũndũ. Mũkũyũ. Kana John Kioko. Na wakũkie akasya enda kwosa wĩa vaa permanent. Nĩwona nake wasoma amanya ve kĩndũ. Nĩwosie kĩla wa kyumwa akakũna wathi vaa, vate mbani ĩkũkwata va. Wĩtho? Ĩĩ, akũnaa kĩla wa kyumwa. Live band kuma kwa kyumwa saa 2 mpaka saa 12 sya wĩoo. Na yu Simba Mũndũ wathũkũmie kĩla wa kyumwa, aini mambĩa kwona kweli nũendee nesa. Vai ilavu ingĩ syakũnaa wathi ona kũu ĩvaa kwa Mũli. Ĩla aini masisye methĩa vaa wathinĩ ve kĩndũ. Kwa ngũkũlye, ĩvinda yu kwethaa live band? Yaĩ kw'o mũno, yaĩ na yu band syesikie, syaĩ nini mũno. Yaĩ ĩsu ya Mũkũyũnĩ, ĩla yaendaa around. Peter Mwambi. Mbobi, o Malũĩnĩ. Yaĩ band mbingĩ mũno. Yaĩ mbingĩ na Katito. Na Ndiki, na Katito. No tweethĩa ĩ, tweethĩa kumbe kĩla mũndũ ethaa na taste. Kĩla mwini ethaa na taste yake wathi. Twambĩĩe ũmeka rotational. Twosa Simba mũndũ akũna kyumwa kĩĩ. Kĩla kĩngĩ tĩĩtha na Malũĩnĩ. Kĩla kĩngĩ Ndiki Mũlwa. Kĩla kĩngĩ Katito. Oou Kĩmangũ twathi tweethĩa me rotational. Nĩtwambĩĩe kwona kumbe ve kombe ya kyaũ? Ya wanamuziki. Nake ĩla Simba waũngamw'a nũndũ we waĩ ta wosete contract. Ĩla weethĩa mũthenya wa kyumwa naw'o nĩwathela, asitũ kũnĩa kũndũ kũngĩ ambĩĩa ũvundĩsya aini. Kumbe kũu ilavu kwĩthaa kyaũ? Ũmwe akatĩkathi Mũlolongo, ũngĩ wew'a ambĩĩsya kyaũ? Ngong'u. Yu ilavu syambĩĩsya wĩa wa kumbe aini me kũu wĩanĩ witũ, nĩkwĩthaa kwĩna harvest nzeo. Na kuma vu nĩw'o noonie sales syambata. Wĩsethĩa nĩtũ twa focus na wathi mũno, twetha tũ interested kwĩka. Mũno no wathi. Ĩĩ, kwĩta aini. Na aini amwe wĩsethĩa mooka wĩona andũ mooka ĩngĩ. Saa ingĩ we ũla wa advertise wathi mathangũ. Angĩ mayũka, wĩsethĩa yu twaethĩa kumbe wathi wa Ũkamba nĩthaa ũtianĩte. Ve yĩika yĩthaa ĩna interest na andũ aya ma tene. Ve yĩika yĩna interest na andũ aya ma kyaũ? Ma ũmũnthĩ. We twaendeeie ũu wĩsethĩa yu nĩ tata wĩkĩa. Kĩla mũthenya tũkethaa na wathi once per week. Twajaribu wa ũtukũ na nũndũ wa insecurity. Tweethĩa wa ũtukũ nĩ mũseo, lakini makwani maingĩ. Sio si nzeo, lakini makwani maingĩ. We twaendeeie ũu. Twĩtwa wanamuziki mayũka. Syo band syambĩĩe kũka band mpya. O ikanaĩkĩwa wa bandinĩ ngũũ, ikaformĩwa ĩsu ĩtawa Mũkũnga. Ikauma o vava, ĩkaseũvya bandi o kuma. Ĩkaseũvya bandi. Ĩsu yĩtawa Mũtemba Mwala Boys. Yatĩka bandinĩ ĩsu kĩvathia form ĩngĩ. Na certain period, ĩvinda nini ũkona yasika, no yaekata, nta yaekata. Yavivia, lakini nengĩ, mwai nĩ kĩbiashara itũ, matwĩkaa nesa, na twĩ vata namo. Ĩkaka namba ũkũlya, isu syaĩ terms nyo mwathũkũmaa na asanii? Terms ila twathũkũmaa na asanii, mũsanii njo ita Simba, twamũnengete free. Akainaa we mana, na itũ, aosa mbesa momonĩ, na itũ tũithoosya ũkĩ. Nĩwe twaendeeie, tweethĩa. Neno nake we, neno nake. Aka tũvanini, kaka. Nĩwe twaendeeie tweethĩa ĩ. Yu, nũndũ kĩla mũndũ ũkwenda, twĩkĩaa 25%. Tũkoka tũkamakomboethya kĩwanza, 25% ya kĩla ma collect, ethĩwa maosa 20,000, na itũ tũkoka 25%. Twaendeea, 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 tweethĩa 25%. Aini mai interested kumya. Yu nũndũ nĩmathi ilavu mbingĩ. Kwoou tweethĩa yu tũkamanengae free. Makosa nĩ mbesa momonĩ. Na inyuĩ mũita. Ĩla entry fee, na itũ tũithoosya ũkĩ. Wesa kwĩthĩa ĩla 25% maĩva, ti aingĩ matonya kũĩva. Na yu tweethĩa nĩ kĩla sela, kĩla mũndũ emantha mbesa. Nĩtwamanthe mbesa, nĩtwatũmanthe mbesa. Ooka nĩtwetha na sales ĩũlũ, nake nĩwakwata kĩndũ, aĩve athũkũmi make. Nĩwasya ve ngalama ya athũkũmi aa make, mĩio ĩno ya kũĩva. Yu wethĩa tũ share the cost, wethĩa kĩla mũndũ, kĩla ũmwe e biasharanĩ. O, na yu vavikie va mwambĩĩa ĩtha yu Athũsi mũthenya. Ĩkakũnaa mbandi mũthenya. Mbandi syo tũkanakwĩa syeethĩwe syĩ na insecurity. Na yu twoona mũthenya nũndũ si andũ onthe maethaa maithi kanisa. Na angĩ maendaa kanisa, namo makanisa mayũka nũndũ starehe. Yu twoona mũthenya wa kyumwa, mũthenya convenient na wathi ũsu. Nũndũ ona kwakya ndwĩthaa na andũ atĩka saa 6 mauma kanisanĩ, yona eka maina vandũ mooka mayũka ĩndĩ. Ĩĩ, mayũka. Maikũna wathi woo mpaka o saa 1, saa 2 ũu sya wĩona. Mainaĩka waisoko nyũmba kwoo. Ĩĩ. Yu, ve kĩndũ kĩmwe ngwendaa kũkũlya. Ve anini wakwata ngenda ũtũkwatanga nona mondavya ũndũ wa mailyo mayũka vava. Ve mũndũ waweta, ĩkatambĩe na Katito. Katito ailyĩ ata? Na iwe wookie kũ approach? Katito, ĩĩ, Katito wookie. Wookie akũlya wathi nũndũ mũsyoke ena inango wathi wa vaa several. Na Katito ĩla wookie, wookie asenda wathi anewe. Na aĩ na group yake yaĩ ya Kakai ya Saimo. Aĩ ka group kayo andũ asu ma tene. Ĩla wookie, ona kwaĩ o challenges mbingĩ sya ũmantha customer. Nĩkwatya, Ya mbee ndimwona yu. Aendie athi na kũu Kwanzani Country Bus. Athi ove ila itingi syovewa mũndũ aketha e mũasa. Oka atiwe na andũ moka malika va. Yaani malika nĩwĩsĩ nĩwapecha malika ndanzinĩ. Asyoka umĩlya. Ai, ovea itingi, ovea. Oka ekete ngovia yose leo menda. Andũ mamwona ĩmesĩ Katito. Kwa hiyo ĩsu yaĩ onze ya advertisement ĩvinda yuyu. Na we ndengi nĩwatũmĩte akili. Aithi na kũu bus station. Aithi ayĩka the same ayũka. Na athi raundi ya katatũ, bandi nĩ yani. Ĩkũna wathi mpaka wĩ yo. Ĩnaweza kwĩthĩa nengĩ. Na we ailyĩ ata kũthũkũma nake? Kũthũkũma nake aĩ mũseo. Aĩ maũndũ aĩ mwanake mũseo. Aĩ ngoo nzeo. Na wathi nĩwawĩsĩ. Ngita nĩwamĩsĩ ta ngita nũndũ nĩkwatya wamũkũnĩa wa mũtoo ngita. Ona ĩndĩ kũseka nĩ mũmũthengea. Wathi akwata wathi nĩwainaa wathi wesa kwĩthĩa akwatu nona kĩla mũndũ e busy akatĩkĩte. Kwoou nĩ mũndũ waĩ talented na ngita. Ĩĩ, wa mũtoo. Amwĩtaa Kasyoki. Na we nengĩ. Na nĩtwekalile ĩvinda yasa nake tũithũkũmana ona vaa kĩla syumwa. Nũndũ andũ mokie sethĩa nĩ imwana syake nĩ mbyũ mũno wathi. Kwoou esethĩa nĩ ta tũmũsyokelanga mũnangango. Yeah. Nginya eso kũtũtia mwanzo. Eso kũtũtia, eso thi Mũlongo, nĩvo ambĩĩe ũthũkũmangĩla ku Mũlongo, Mũlongo band syaingĩva yu. Na ĩndĩ ku oswa kĩlavu kĩndũ nĩw'aa kyetawa ne kyaũ. Na ĩndĩ we nesaiwe nĩwetiwe. O, mwangĩtie yu, kwoou ayũka aitwa ayana eka ngũkũnanga band. Ĩĩ, aina, ayu aina oswa nĩ ila kwĩsethĩa nĩ ta ila extension band sya Mũlongo yu. O, na maiwa nũtũtiie. Yeah. O, nake mũndũ Kĩmangũ. Mũsyoki nĩmwonete three times. Nĩnoka Athosi. Nĩ ta we mwini wa mbee kũmwona aikũna band live yu. Ĩĩ, na wasaĩthĩa yu ndyaĩ namba ũmanya ndathi nĩ kyaũ. Lakini we nake aĩ mwanake waĩ vitii mũno na ethaa ever clean. Na Mũsyoki nĩwendete athũkũmi make mũno nũndũ athũkũmi make ona ũmũnthĩ wĩw'aa amwe maiweta nĩvo na kyaũ. Mũsyoki wa Kĩmangũ nĩwamakuaa nesa athũkũmi make. Na athũkũmi asu mendete wĩa. Nĩ mwanake wendete wĩa. Waĩ mũtheu. Na we nĩwakũnaa mbathi nzeo nũndũ ona ũmũnthĩ wĩw'aa yauma katika fashion. Ona ndoka vati onew'a vasinĩte va kĩlavu. Yeah. Na wokie atia mwana we masyaanĩw'e wetawa Kyalo. Onake no. Kyalo athũkũmanie na Kyalo. Wesethĩa no twatĩĩe nesa mĩtindo ya kyaũ? Ya Kĩmangũ. Ya Kĩmangũ, ya Mũsyoki. After myaka ĩno, nake Mũsyoki nĩwambĩĩe, nani, Kyalo wambĩĩe kwĩw'a naĩ oou, oou. Ĩndĩ twesaiwe nake no twĩkie. No twĩkie, akwatania na promoter ake etawa Matunda. Joe Mwangi. Joe Mwangi. Yeah. O, ko, na nake no wamamanthĩa show syako, nake Joe Mwangi. Joe Mwangi. Aiye, ona twakwatana nake nĩ tesi. Ũla ũpromote ya ĩno. O, nĩ wa mapromote. Yeah, yeah. Na yu nĩ ũkũlya Mũsyoki, kama nake Mũsyoki wa niti ya kũtinde market. Tio mathangũ na andũ mayũka. Mũsyoki ũsu we nĩwetete. We thangũ ya Kĩmangũ yĩvo. Etela. Nĩmokaa kũka. Yu twauma generation ya Kĩmangũ na Katito. Twoka yu generation ya Mananja wathũkũma kwa Mananja tũthũkũmĩte ta Martin mũno. Mananja nĩwokie nake akusya kapilioni ka myaka ta ĩtano, ũtew'a mbandi ĩngĩ nũndũ ĩla walikile we wathi na aiti. Nĩwatongoesye karibu myaka ĩtano ũtew'a mbandi ĩngĩ. Kĩla vandũ wathi wethe no Mananja nĩeteleka, nĩeteleka. Na wena Mark nake Martin nĩwaĩ na andũ maĩ oseo, na nĩwendete wathi. Ena fan base. Ĩĩ. Ona ũmũnthĩ Martin e vata na vaa mũno nũkavaa, ndavika ta myaka 20. Nokĩte o shughuli syake kwa Ndaĩ mawa. Na mbathi syake no wĩsĩ mbathi kĩatĩanĩo. Wesa kwĩthĩa mbathi syake syĩna flow. Na kĩla vandũ athi wĩkona ngalĩ nĩkĩeteleka, kĩeteleka. Na Martin nake, nĩtwathũkũmie nake ĩvinda yasa, o ikũna live band vaa. Nginya ĩla wokie ũkwatwa nĩ thĩna wa makoani, wesa kwĩthĩa yu nĩwathela kyaũ, ũnini wa wathi. Ĩndĩ aendee oou ayĩka ta ũvuvĩa kũumĩlo ingĩ. Na ĩndĩ yu mũsyĩ mũngĩ kuma andũ, Mananja akaitha involved mũno na wathi. Nĩw'o Kenya Maria nake wokĩte. Vau mbookie tũbandi. Nũndũ nĩkwatya ndiona Ken wa Maria. Ĩsĩ vaĩ mbandi ĩkũaa na wookie we, nĩyetawa Kathũkũnĩ. Okie ĩ Kathũkũnĩ, aluka. Ĩĩ, ookie osa kitaba, we mwana ndio nzi we mũndũ aeleka na yeye kwa kwasa mũndũ. Ndaumĩlaa o ĩmwe. Ũyũ ũka ũla kwosa ũitaka kuna kuna. Akakulana na mwana. Nĩwe wosie. Tio mũthenya wa ĩvinda yu aina wanakĩtaa ũthũkũma. Aina andũ athũkũma namo. Ĩvinda ya nambo kũmbaĩ, mwana Kamomo. Aina ake ĩvinda yu. Kanisa yo ũvoo. Mwosya. Aĩ andũ several. Aĩ andũ several, ndiũmandĩka nesa, lakini aĩ na imwana syaĩ, imwana ta karibu mũonza. Nũndũ Kyangala aĩ we mũvũndĩkano ũsu. Na imwana isu nĩsyokie wesa kwĩthĩa nĩ tasyo ĩmbandĩa yata. Na kamwana ketawa Kasoko. Na ala yu amokie ũteka yu manyũvombani, nĩsikie. Oh, lakini vaa vesikie. Kasoko. Yu kwa Maria esikie. Kati we nthĩnĩ. Mũmo. Mũtemba. Mũtemba. Sanita. Sanita. Ai, mwana Wasiwasi aĩ ovo. Eh? Wasiwasi aĩ. Wasiwasi aĩ ovo. Wasiwasi aĩ ovo. No wasiwasi tieni. Ai wasiwasi we wa Kĩmangũ. Na wasiwasi we wa Kenya. Nĩsĩ wasiwasi ũsu mũnene wa Mwaani Boys. Atĩka wendi kwene kwene Mwaani Boys. Na ĩndĩ kwa Maria yu bandi syake ila yookie. Yo yookie sya bandi mbingĩ ever. Yookie atĩlĩko kĩla syetawa Mwala. Yeetwa Kĩna. Yu sya bandi syatĩlĩkana bandi nyingĩ kuma yu nĩ isu Kyaume. Yani bandi syasyakie na bandi ya Maria na syalika ilavu nasyo. Syalika ilavu. Na yu nĩenda ndavye, yu Ken na Maria nake oka va, nĩ wake nĩ mbathi mamũtetheesye kũkĩla kwake. Yu eka kũtũtetheesya kũkĩla kwake, eka kũtũtetheesya kũkĩla kwake. Yu ĩvinda ya Maria nĩwe watethya i band syoka na kũsyonthe kũkĩla. Nũndũ CD twanthooa kwa Esther, wa Esther. Maana, no Maria vaa ũkia, aithesya 30 shillings no access kũkwata kya CD. Yĩna mavisa. Na kuma vu, anaini, yu ana, aini mbene. Mambĩa kwĩ promote. Ew'a. Mũndũ wĩ CD yake no meandĩkĩte, nĩwe production, nĩwe ĩkĩte production ĩva. Ti ndatũmĩĩte producer. Na yu kau band syasyawa ĩndĩ ta band. Ĩĩ, nĩvo ũkwona umĩle band ta Athethungo. Katibui. Sanita, Mũtemba, yu ethethya band nĩ mbingĩ na mbyũ, nũndũ ĩ copyright nĩ na mĩkono ethethya ũsu nĩ ta we wakũne kyaũ? Wathi. Lakini wa Maria, ona ũmũnthĩ, nĩwekĩte nesa wathi wa Ũkamba, na ndemĩyono. Na Maria ndakuaa kĩmena, aĩ mwakinanie vandũ mũkosane. Ai, kwa Maria ona ũkamũkũnĩa simũ, wĩaosa, wĩna wĩa, mũkakĩthothili. Kwoou, we wathi wa Ũkamba nĩ one of the best ala mekĩte aini asu nesa. Na yu ĩ, yu story ĩsu ya yu no mathangũ vaa Katibui no nũkũlawa. Ĩĩ, ũne yu. Na ve o band ingĩ nini syũkaa o vau. Etu saa band ingĩ ona tũĩ tũnini tũnini. Na tũkatĩ tũnini, twĩthaa twĩ moto sana. Eka mbũlũ, ambĩle kĩtambaa kũna wathi kĩthukĩsya band, tũketha nĩ mane band ĩla ĩ vau. Eka mwana keta kake. Mũsila. Mũsila, ũũ wa Lalasi. Ĩĩ. Isu nĩ band tondũ sita nini nini, lakini wathi wĩana. Nũseng'a nĩ band vainĩte. Nũndũ twĩna talents, imwana isu nĩ nini. Lakini challenge syoo nĩ capital. Kava sirikali nĩtwosaa ĩvuso ya ũtetheesya andũ aa metha na maitetheesya talents sya Ũkamba. Lakini nũsĩ no mũndũ enyaatĩĩe nawe mpaka esa kwĩkala kumĩla. Kwoou, band isu nĩ nini mũndũ akakũlya. Etha nũkũmĩti kwĩtha ena mĩio. Saa ingĩ mokaa o na mũndũ akũna wathi isu nini. O wathi ũkesa kwĩthĩa no twamũtetheesya na transport ya mĩio. Twamũtetheesya o athũkũmi, wetha wa biashara ndakwata mbesa. Twamũtetheesya ona band ya kasoti ya athũkũmi make. Lakini sasa nĩngwona naiwa pe challenge, lakini ava vethaa me matonya kwata mĩio. Athũkũmi methaa me thĩna kwondũ nĩelewa no kũkũnĩa mũndũ akeka kaũnengo kala ũkũnenga, na wĩsĩle wa mathũkũma nake nesa. Kwoou, nĩ syĩvo. Nĩmwĩkaa nesa kũkĩlya mbandi sya Ũkamba. Nĩwĩsĩ imwana ii sya maũkĩla. Yes, na at least onetha iũkwata mbesa isu mbingĩ. Nĩwĩsĩ syene vo. Syana nĩ ũndũ vai kĩndũ kĩthi nayo. Ta mũndũ pia, onetha ndũmũnenga mbesa. O kũnenga o vandũ va kwambĩĩa, o stage ya ũkũna wathi, kĩthaa kĩ kĩndũ kĩseo. Na ona ti andũ aingĩ mekaa ũndũ mwĩkaa. Atĩ kũnenga andũ kana i stage nĩ isu. Andũ nasu, mwĩtanĩthye. On top of that, ĩtha no mamanthĩa ũlĩmi kana mũkamea makosa kĩla meosa mũno. Ĩthĩa nĩ kĩndũ kĩseo mũno. Yu ũthambĩte navya, nenge silingi ta 2000 ngaũtũngĩa. Ona ũmũnengete o wete olea kwete, nũmanyaa nĩ mũthũkũmi, wena ta we, no ta mwekata. No mwathũkũma. No mwathũkũmana nake. Kwoou, tũmbandi twĩvo twingĩ na tũseo. Na kavaĩ vamanthĩkana nzĩa kwĩsa kwĩthĩa ii talent nĩenekete ta sindana na mũsyĩ na athiani. Nĩmatĩte kũkĩlya imwana isu kethĩa nĩwene isu nĩ talent yĩvo. Lakini mũndũ ũsu esa ũkwata mbesa aumĩlaa oimũua ũkethĩa ndwamĩkaa nawe nũndũ nĩ mbesa ĩkosete. Ita twaisisya ta mbathi, mbandi ta Kĩthungo. Mbandi ĩsu wasya myaka ĩla ĩnathanũkie. Mbee nĩkwĩtha mwanake ekwata na wĩa. Na nũsũvĩa athũkũmi make. Na vitii. Na vitii. Na supporters syake wĩsĩ nĩmamũpromote. Ndaa kĩndũ thooa kyaũ, syĩndũ ithĩnĩsya mbandi aketha na io set ta ilĩ. Aketha na athũkũmi set ta ilĩ. Na ithooa ngalĩ ũkethĩa ngalĩ no yosa andũ aya vaa Masakũ ala ngosa vatwawa Kĩtengela. Mesa ya wĩa no ĩkyĩta. Nĩwaendee. Kwoou mwanake ũsu kumĩla kũshaini kwĩ rahisi. Ndio kĩla kĩ need to need, by the way, ũndũ ũndũ makwata. Yeah. Na ndio Akamba pia no twĩ need andũ ũndũ. Ndio kwa andũ anini o ai. Kĩla mũndũ akeyumya ũndũ mwĩyumĩtye ala mena uwezo. Wona ũkandi syo ongela na andũ ala ma radio pia mayĩka. Na nĩw'aa vaa, by the way, mokaa vava. Nĩmũneenaa namo. Ta Mwenge, ndiw'a matindaa ũkũ. Sa Mwenge, Mwenge kaso maitũ. Na wĩ mbandi mbingĩ, kwanza ĩla wauma kũya. Uma wĩanĩ, nĩwakoka akamiti na ũme asu vaa, kamaelesya mbathi isu, makekala mesanĩ makaelewa. Na from there, wĩ na nthĩ wa mbandi tu nĩtwambĩa kwĩka kũkĩla. Vile vile ona athiani. CD maetaa vaa, ĩla ĩvinda CD wesaĩthya syongeleka plus yokie na simũ. Matia vaa athiani makoka makosa syoo. Isu makosa, makosa syoo. Namo ndengĩ mekaa nesa inini. Na nĩw'aa kĩla ĩvinda kana station isu syĩkwete mawathi. Kwoou mwini ti mũndũ wa kũtheesya nthĩ. Nĩ mũndũ wa kwĩtha ailye kwa vandũ aitambũlĩka. Nũndũ nũkwenda sekta nene. Na tũkasyoka ĩngĩ. By the way, tũkwĩsa ũka kũkũ. Ve mbandi. Na ndiũka na makai ma. Tũke twĩle. Sawa, mwĩ, ĩtũmũthokye vyũ. Na ala mwona nĩmatonya makwata kw'oko. Tũmakwata kw'oko. Kaitene. Nĩkenda ĩsethĩa na ĩtokasonga mbee. Nĩtweew'a mũyo mũno. Nĩtwatũnga mũvea mũno. Sawa. Tũkoka, tũkoka ũkũkethya. Ngoje.